Það sem gerir þetta svæði sérstakt að hér allt á einum stað. Samhliða vaxandi íbúðabyggð í Úlfarsárdal var áformað að í hjarta hverfisins yrði byggð miðstöð mennta, menningar og íþrótta. Vaffes og Ráðgjöf sáum alla verkfæði hönnun. Hönnun burðarvirkja, lagna, loftræsikerfa og raflagna. Flétta þurfti saman ólíka þarfir starfseminnar en það til dæmis óvanalegt að í sömu byggingu sé bæði sundlaug og bókasafn. Einnig eru byggingarnar hannaðar með breiðum umhverfisvottun í huga, sem meðal annars gerir mikla kröfur til orkunotkunar og vistvænna lausna. Við óskum íbúum á svæðinu, Reykjavíkurborg og knattspyrnufélaginu fram til hamingju með velhefnaða aðstöðu.